それとこのゲームを差別化する要素っていうのは何だと思いますか？はい、そうですね。本当に今作、いろいろあるんですけれども、特徴を挙げるとして、3つあります。で、まず1つはですね、やはり圧倒的なボリュームでのストーリー、追体験になっています。I think there's three distinct elements, and of course, as you mentioned, there's been a lot of Dragon Ball games in the past, a lot of different interpretations of it. The very first thing I would like to mention, though, is the sheer volume that this game has in terms of content. 名場面はもちろんなんですけれども、原作の細かいシーンであったりですとか、中には本作で初めて語られるシーンも含めてですね、新しい形でドラゴンボール Z の感動を味わうことができるようになっています。And the second point would be, of course, there's a lot of very meticulously recreated scenes from the original story that people are going to recognize and very much look forward to, as well as some scenes that haven't really been depicted in the way that they have in this game. So there's going to be a lot of firsts, I think, for some people. We have Mechanical Man number 8 right here. メカニカルマン8がここにいますね。はい。Well, that answers one of my questions. I was really hoping to see some sort of deeper cut Dragon Ball stuff. I want to talk a bit about this. CyberConnect 2 has worked a great deal on Naruto games, tons of those, and Asura's Wrath, which felt like playing an episode of Dragon Ball Z. Kind of what sort of experiences from those previous projects have been channeled into Kakarot? サイバーコネクト2さんは過去そのナルトシリーズであったり、アシュラズラスでいろいろ多分こうドラゴンボールみたいなゲームを作った経験あると思うんですけど、それの経験を生かして、ここでどういうものを取り入れて、このゲームに生かしていると思います。はい、そうですね。やはり、サイバーコネクト2、セルシェーディングを非常に評価いただいてますので、ナルトのですねセルシェード、こういったところと鳥山先生の絵のタッチですね、そういったところを融合して新しい見た目というのを、実現しています。So of course at CyberConnect 2, I think we're really experienced, dare I say, in the sort of cel-shaded type of expression. So of course using all the experience that we got with Naruto and that cel-shaded look in combination with a lot of Akira Toriyama sensei, his artwork and visual style. I think what really kind of came together in this project is merging those two elements of the cel-shaded technology and experience with Toriyama sensei's work. はい、他にも、一部いうところのその顔芸っていうんですけど、キャラクターたちがですね激しいバトルの中でこう感情を爆発させる、そういったところを感情を爆発させて表情が思いっきり変わるんですけど、そういった感情の、爆発しながらこう、バトルする、そういったところを非常に演出として出してますので、みんなに見ていただきたいなと思ってます。And of course, the second element is the sort of facial acting, as we call it inside our team. And of course, there's a lot of intense battle scenes. There's a lot of intense story elements, and really getting those dynamic shifts and expressions in the character's emotion. I think the emotion really comes to the surface in this game. So I think the fans, the longtime fans of the Dragon Ball franchise, have a lot to look forward to in terms of what these characters are going to bring and act on the screen. Now, seeing the gameplay right here, it's clearly this is a big, huge sort of world to explore. How big of a world are we talking about here? でちょっと今画面を見ていると結構大きな、壮大な世界が想像できるんですけど、これってどれくらい大きな、莫大な世界になるのでしょうか。はい、そうですね、具体的な、数字には難しいんですけど、まず本作はオープンワールドではございません。で、なぜかと言いますとですね、本作とにかくドラゴンボール Z の物語を追体験することに一番注力をしていますので、どうしてもですね、オープンワールドにしてしまうと、何らかの形で原作に対して嘘をつくことになってしまうんですね。So I want to first begin by saying it's really hard to kind of quantify, how expansive this world is going to be. But in terms of, I think the question on your mind is going to be, is this an open world game? And I cannot say that it is a truly open world experience. And part of that reasoning is, of course, we wanted to stay very true to the Dragon Ball Z universe. And if we were to make it a fully open world game, we would have to kind of lie and blur the boundaries between the different zones or areas in that world. So we wanted to kind of really recreate that experience in the truest sense possible.
ですので、基本的には物語の進行に応じてエリアが一つ一つ、開放されていくようなものを想定していただければと思います。ただ、そうですね、ただ、その代わり一つ一つのエリアはかなり、大きく作っておりますので、しっかりですね、悟空なりきって、飛び回るといったことは可能になっています。So if you can imagine, every time you progress in the story, you're going to unlock a new world that the characters can explore. And as we kind of follow Goku's story here, I want to kind of reassess the idea that each world is going to be very large as you kind of unlock these new areas and zones in the map. Now, Goku is currently using his tail to fish. I was going to ask what activities besides fighting there are, and if there's any classic sort of early Dragon Ball content here, and you sort of answered both my questions. But really, is this going to be Goku's entire life, or is it his sort of life and times just in Z? Will it extend to Super? これはこの悟空の全体的な人生を追っているようなゲームになるのか、それとも本当にやっぱ Z に集中してストーリーを描いているのか、それともスーパーの世界まで行くのかという質問ですね。そして本作のまずタイトル名がドラゴンボール Z カカロットとある通りですね、本作は基本的に Z の物語を追体験するものとなっております。So I think the name kind of gives you a little bit of a hint. It's called, of course, Dragon Ball Z Kakarot. So that, the implication is we're going to be following Goku's experience in life through mainly the Z franchise. ただですね、先ほどちょっと映像にもあった通り、はっちゃんみたいなですね、初代のドラゴンボールに登場したキャラクターが、大人になった悟空と、一緒にコミュニケーションするといったようなシーンは今回いくつか用意しています。But again, as we kind of saw earlier, where the robot android 8 was interacting with Goku, there are going to be, of course, a lot of Easter eggs scattered throughout this story. I love this. We've got Piccolo flying here on the side. Clearly, this is very much Goku's game. But the problem with so much of Z is that he's sort of out of commission. He's either traveling through space doing push-ups, or he's having a heart attack for several episodes in a row. How do you sort of account for all the times when Goku is unable to fight? Will players be taking on other characters' roles? 皆さんも多分知ってる通り、ドラゴンボール Z のストーリーの中では結構悟空が、宇宙のどこかで腕立てしてたり、死んでたり、いろいろと多分ストーリーから外れてしまう部分があるんで、そういった時のストーリーというかこの世界の流れはどういうふうに演出されるのか、違うキャラクターとして経験できるのか。はい、そうですね、違うキャラクターに関してはですね、現時点では詳細はお答えできないんですけれども、ドラゴンボール Z の物語を追体験することに、とにかく注力をしているので、その点ではファンの方々をがっかりさせるようなことはないようなゲームの作りにはしています。In terms of can the player get behind the control and actually play as another character, I can't reveal anything at this moment, but what I can say is we tried to stay very, very true to the Dragon Ball Z experience. So if you picked up the manga and read it, we wanted to recreate that as accurately as possible. I don't think we're going to leave the fans disappointed. Now, the Dragon Ball movies are in kind of a gray area. Most recently, Broly was sort of brought into the main canon. You're clearly kind of borrowing from other parts of the timeline. Will this incorporate any elements from the movies? ドラゴンボールの映画では結構ブロリーは一応メインストーリーの結構前の方に多分タイムラインとして置かれてはいますけど、このゲームに関していろんな違うタイムラインだったりその映画の要素をちょっと借りたり、搭載するっていうようなことはあるんでしょうか。基本的にはですね、原作、アニメであったドラゴンボール Z の物語を追体験するようなものになっています。In terms of the movies, what I can say is this game has been designed as really kind of an immersive experience for the Dragon Ball Z anime TV series experience. ただですね、ただただアニメを追体験するだけではなくて、先ほどのはっちゃんのサブストーリーみたいなものもありますし、他にもまだまだ言えないんですけれども、ファンの方々がきっと喜んでくれるであろう要素をいくつか含んでいます。But of course, that is the foundation, and as we kind of teased a little earlier, you saw Hachan 8, Robot 8, in action. So there are going to be a lot of elements that the very die-hard Dragon Ball Z fans can look forward to experiencing. Great. Well, we saw during the Xbox conference, the trailer kind of spoiled Frieza's fate a little bit, but everyone knows the story pretty well. Will this go beyond the Frieza saga?
先ほどの Xbox のプレスカンファレンスで、そのフリーザのストーリーラインはちょっとネタバレになってしまって、多分みんなフリーザのストーリーは知ってると思うんですけど、フリーザサーガよりも先にこのストーリーは描かれるんでしょうか。はい、そうですね、現時点ではそのフリーザ編以降についてはまだ詳細何も、お話しできないんですけれども、先ほどもお話しした通りですね、ファンの方々ががっかりするようなことにはならないいいゲームを作っているつもりでございます。はい。Well, Max, I don't want to sound like a broken record. We can't reveal that as of yet, but I think going back to what I mentioned earlier, it's going to be a very immersive and fun experience for the fans, and we promise not to let them down. I have one final question. We saw Goku flying around like he does, but also riding on the Kinto Cloud, the Nimbus. What's the advantage to riding the cloud if he can fly normally? さっきちょっと映像を見てて思ったんですけど、先ほど雲に乗って移動してて、飛んで移動もしてたんで、どっちが有利なのかと、飛べるのになぜ雲に乗るのかと。そうですね、おそらく悟空体験というものをテーマにしておりまして、さまざまな形でですね、その均等に乗ることもそうですし、ご飯を食べるのもそうですし、魚釣りや、動物狩猟であったり、いろんなことを通じて、悟空としての体験をするというのがまずテーマになっています。So kind of an overarching theme or concept of this game is the Goku experience. So I think we didn't want to really skimp on any element of being, immersed in the body of Goku. So of course we saw him fishing and eating earlier as well as flying around. Eating is a big part of Goku's life, I think. そうですね。ご飯食べるのは結構悟空体験の中で大きな要素なんじゃないですか。はい、そうですね。特に食事についてはかなりこのゲームにおいて重要視しておりまして、基本その食事って普通 RPG だと、30攻撃力が上がるとかバフ効果といったものが必要だと思うんですけれども、本作はそれだけじゃなくて、恒久的にですね、しっかりご飯を食べることでパワーが上がったりもしますので、それがそのプレイサイクルにもしっかり関わってくるようになっています。So you actually highlighted a very interesting point. I think normally in any kind of RPG, if you consume food, it either heals you or gives you maybe a 30-minute buff, but it goes way deeper in this particular experience. It, of course, will largely affect Goku's power, and it's a part of the core game cycle, how you manage the eating elements of the game. That's awesome. That's the Saiyan appetite is a big part of that. Well, I'm dying to see more of this. I really, really hope that you include the part where Piccolo and Goku have to go to the driver's license department and get their driving test taken. ピッコロと悟空が